May makakaiba kita partner Okay. via phone patch. Warang iba ang sa tuyang Vocation Director kang Diocese of Legazpi, si Reverend Father Albert Sestina. Maray na pagkahapon po sa imo, Father Albert Sestina. Welcome po digdi sa programang Usapang Pamilya with Jenny and Kuya A. Yes, good afternoon po sa Indus Nabi, Jen and Ace. Yes, Father. Good afternoon po. Opo, okay. Na po, Father, ang pagtao mo po ning pasasalamat sa imo sa pagtao po ning oras digdi sa samuya ang ngunya na pagkahapon. Sa Roman po ini yung onra sa kuya po. Diyos namin po. Okay, sige. Ayan na. Father, again, salamatan po sa oras mo ngayon na pagkahapon, Father Sestina. Sabi ka suba ko ni Father Butch, Father, sabi digdi, we are all called to different life. Diba? So, kamo po bilang padi, igwa po ako ng mga kahaputan para sa saido. Kasi sabi ni Padre Kasubago, we are all called to different lives. So, ako, inapod tangani na maging anchor. Si Kuya Bunjing, inapod tangani maging chief technician. Si Jen, co-anchor. And then, so iba pa, na inapod maging pulis, maestra, pade, madreta. Kung saro sa nangayang apod, sabi ni Father Boss, kung inapod ngayon bilang, kung gabos inapod bilang pade, dahil ng, dahil na madako lang tabo. Okay. So, di kita partner kay Father Albert Sestina bilang sarong pade, so sa tuya na kahaputan para kay Padre, nguya na pagkahapon. Sige, go ahead, partner. Sa when it comes to vocation, bokasyon. Okay? Padre, nata po iyan po ang napili nindong bokasyon, ang maging pade. Sa totoo po, ang question na iyan, sagot sa ngunyan, padago supuin na pinaguhuro-puro pa po. Anyway, ma-celebrate na pa ako nin mawalong taon po sa pagdapali ngunyan na maabot na December 12. Opo. Wow, okay. Anyway, ang bukasyon po kaya, lalong-lalo na po ang bukasyon sa pagpali, saro ining regalo ining mahal na Diyos. Para sa kuya po, Opo. kung konsidera po na siya. Dahil sa kadakol-dakol na mga inaapod din mahal na Diyos, saro ako naman sa napili niya at pinagkonsagra na maging pali niya. Personally, para sa kuya po, actually, nag-agi ini sa hararon na simple discernment, harap kaiyan, sa totoo, dahil man talaga ako itong plano magpali. I don't have any idea what is priest, what is priesthood. Opo. Dahil ang kailangan, lalong-lalo po namundag ako sa sarong baryo, sa Pulangi. Dangan, dahil ako, what is a priest, nahihiling ko lang ganito, ako nagmimisa sa sarong burang na padi, si itong Monsignor Albertos sa Samuyang Barangay. Dangan, nagdadakula ako, sabi ko nga po, talagang di akong plano magpali, gusto ko ito magpamilya. Okay. Nagde-develop ang paghiling ko po, plano inikan mahal na Diyos sa ko. Iyang ko naman po. Garo, so plano sa ko kan mahal na Diyos, yung po yun sa pigtutukaran do ko sa bago manungod sa pangapudan, Opo. sa bukasyon. So, nagsimbag ako digdi. Nagsimbag ako sa specific na calling na ini na sa pagpali nga ni. As in, dahil sa siguro talagang ini ang kabutan sa kukan mahal na Diyos, so napangyari po ini. Okay. Napangyari po ini. Oo. Okay. So, primero po talagang nag-agi po ni sa halawig na paghurop-hurop. So baga, sabi mo nga ni baga Padre Kasubago, specific calling by the Lord. Baga suminimbag ka duman sa ang gusto mo ko ta mag-agom Yes. May mga naging girlfriend ka man ka to, Padre? Okay, pero ini ha. Anyway,
Sa pag ako po nagtataon ng mga talks sa mga sa vocation campaign, dahil ko po Okay. yan lilingawan na i-share. Mhm. Sige. Kasi, siyempre po, natural po baga sa tuya ang ma-attract sa opposite sex, Opo. sa, Mhm. well, igaman kita kain siyempre. Naglag po kaya ako, by the way, po, for the information of all, naglag po ako late vocation na inaapod. So, graduate na po akong college, Mhm. Mm. education course. So, siguro, alawig high school and then college. Opo. So, ang attraction baga, minapod yan. Actually, elementary, Mhm. then high school, araw ka. Okay. Pagkaya ko makikita po siyempre, girlfriend ka itong panahon. Mhm. Kaya siyempre, Kumbaga, namuot man partner, diba? still human being man po Yes. grabe ang mga padi, mga tugang. Before pa sinda May- nagpasiring sa pagiging padi, nag-agi man sinda sa pagkasoldero, sa pagiging aki. Tama. Diba? Kumbaga, inagihan man po ni Padre sabi ni Padre, inagihan niya man sa normal life kan sarong soltero na nagkaigwa man siya, na-attract man siya sa opposite gender. Opo, Okay. okay. Father Sistinas, sa pagsimbag mo po sa imong pangapudan, paano ka po nag-respond ka ini everyday? As in po ngunyan, paano mo inipigsa sa buhay, sa imong pang-urual daw na pagkabuhay? Wow, magayon ang simbag hapot mo tabi, Jen. Okay. Pati ka sa bago po, itong hapot nitong primero, kung manunungod dito sa bukasyon na ini, sa good niyan, padagos mo po piga-apresyar. Katakod na po dyan, siyempre, sa pag-apresyar. So, kasi ipilmi ko iniisip, sabi ko, ining pagkabadi, very special po ini na privilege Mhm. na ikaw ng Diyos. Halimbawa, iga po kami kay mga pigsa sa buhay, sa sabi yung ministry, priestly ministry na talagang samuya lang talaga ini. Halimbawa po, ang pag-administer kan sa mga sacraments. Ako, lalo-lalo na po ang banal na misa. Halimbawa, kaya ang aral daw na pagsilibrar po kayo ni. So, diyan po minalaog na grabe ang pasalamat ko sa mahal na Diyos sa dakulahong pribilehiyong ini na ako bilang padi ng mahal na Diyos, nagigibo ko po ini. Siguro niya ako kung nag-agum ako, dahil ko may magigibo. Masimba lang ako. Araw ka iyan. Pero itong sabi nga ni Ibaga, makapagbunsgra ka. Kan Domingo po nag-celebrar kita kang Corpus Christi. Okay. Di ba? Opo. So, nangyayari ini ang dakulang ngangalasan ini. Regalo ng pagkapadi. As in ini po, pinagpapasalamat ko sa mahal na Diyos na pinaghiras niya sa kuya. Kaya sa aral daw ko sa pong pagmisa, dakulaon na pagpasalamat din sa mahal na Diyos. Tapos aral daw na pag-apresyar kan dakulaon na regalo na ini na ipinagtiwala niya po sa kuya. Okay. Yan na. Iyon ay ito sa pigsasabing pagsimbag or pag-response ni Padre duman sa calling. Yes. Mabalik kita duman, Padre, sa bago kita nag-response. Paano mo po nasabi na calling? Iyon na ini. Mapadi na talaga ako. Paano po, ano po sa imong kumbaga indikasyon na sabi mo nga, baga kasubago, gusto mo man ka itong mag-agom, gusto mo man ka itong magkaigo ng pamilya, pero ngunyan, uyan ka, bila kang, saro kang padi. Paano mo po nasabi, paano po nagabot sa point kan buhay mo na nagdesisyon ka na, dahil ako maago, mapadi ako. Tumaga, so turning point kan buhay mo duman, Padre, ano po pinaka nag-trigger sa iyo para maging padi talaga? Aaram po nindo saro po sa pig recognize ko po na na key para masimbagan po iyan. Itong hararom na pagkikipagrelasyon sa mahal na Diyos. Ano ba sabihin po? So, alam sa ini na ang pagkikipagrelasyon sa mahal na Diyos pinapaagi tayo sa pagpangadji aral daw. Gabos man kita po nakakagibo ka iyan, pagpangadji. Pero dumang ko na matian sa paagi ka itong para pakiulay sa mahal na Diyos. Mm-hmm. Kagurang para nagdidis talaga ako sa bukasyon na ini. Aram ko na
ini lain man ini ka ibang bukasyon, pagpamilya, pag-agom. Aram ko na kay ito, sabi nga ni, sabi ka mga amigo ko, malaog ka dyan, di ka na maagom, di ka na nga, iba na nga ang tatahakon mo sa buhay. Medyo challenging siya, kahit itong panahon. Pero, talaga sabi ko nga po sa bago, special ining regalo para sa kuya. Ngunyan, sagot niyan po, sabi ko nga po sa bago pa, na mas naiintindihan ko, nasasabutan ko na talagang hindi ako dinarakan mahal na Diyos. Dahil lalo-lalo na kapag sa buhay ko kan pagkapadi, maugma po ako personally. Mhm. Maugma ako, oo. Daing regret po, Padre. Mahim ako na matian ka iyan. Mhm. Para among pagmasol. Syempre, Okay. yun yung so kaya piyangan ipigsasabi baga partner na calling, Yes. vocation, pag sinabi vocation, enthusiast ka sa sarong bagay na pinagigibo mo, even the kapalit, no regrets at all. So masasabi ta na si Father Albert Sestina talagang iyon ang sayang bokasyon. Sasabi ta nga ni baga kasubago, no regrets, ma-extend ka kan sa imong oras, and then the imo pigi-isip na napapagal ka, di ba? Inian talagang bokasyon. So yaon magirari si Padre kasubago, Naputulan kita. Oo, Ayan, naputulan balik sana. na si Father. Okay, sige. Padre, ako po personally, dahil po akong hapot na sa imong nguya na pagkahapon. Okay. Igwa po na nag-chat digdi. So supposedly ka-partner tango niya si Kuya Mike, kaso nasa trabaho siya. So bukasyon niya nasa raw. Okay. Okay. Sabi po Padre ni Kuya Mike, ano daan marhay nagibuhon nga ni na makatabang ang vocation sa pagiging marhay na tawo? Oo. Malalim, Padre. Ako po, sige lang po. Primero po, simbagon ko yan sa kung ano po ang trabaho mi Mhm. sa Vocations Office. Iga po kami ki apat na garo flagship ang apod na kayan. Apo. Mantra ang apod ni kayan. Ito pong to promote vocation, to nurture vocation, to sustain vocation, and to pay for vocations. Sa Muya po, siyempre nakasentro po kami sa priesthood, Opo. Pero iga po kami ki activity na dahil nga po kaning pandemic day na dagos. Ito pong vocation jamboree Mhm. o vocation festival arog kaiyan na kung saan po sa paagi kaini iniimbitahan mi ang mga hobbies lalong-lalo na po na na mag-attender digdi. Tapos ano pong kabtangkan sa mo yung activity iyan. So pagpasabot sa ida, itong tulong kasi ng bukasyon po. Kasi siguro po aram naman nindo bako lang po sa pag-agom, pagpadi. Itong pagiging single blessedness po. Sa Romania na ito na vocation. Dahulon kita kan po mga naglilingkod sa simbahan, Yes. sa komunidad na dahil man po sinda talaga nagpamilya, nag-agom, dahil man sinda nagpadi o nagmadre, pero padago sinda naglilingkod sa ini po. Ngunyan, iyan pong diyan po sa bagay na iyan, sasabi mi po na bago ko nga po sinasabi itong tulong klaseng bukasyon, itong specific vocation niya to, primary vocation ng sarong tao, ang pagiging marahay, pagiging banal. Yan po yan sa dokumento kan sa tuyong simbahan na iyon na ang pinaka-nangungurog na bukasyon ng sarong tao. Maglaog mo sa pagpamilya o sa pagpadi o sa pagiging ang sa tuyang simbag sa pangapudan sa tuya kan mahal na Diyos, ito magpakamarahayon as in magpakabanal. Ngunyan sa paanong paagi, dakulong po kita pwedeng maginibo sa ngali na mapanindugan niya to iniong pagsimbag sa mahal na Diyos kung paano maging marahay as in maging banal.
Mm-mm. Opo. Sige. Thank you so much, Padre. No, salamaton po sa imong oras kuya na pagkahapon. Saro pong pribilehiyo na makaibanan po kamo nguya na pagkahapon para sa programang Usapang Pamilya. Yes, baka may mensahe si Father Sistina sa to yung mga parantabay, lalo na sa lambang miyembro kang pamilya. Father, go ahead po. Po, sa totoo, talagang gusto ko man talaga po mag-request nin RK ning minutos sa nahilong ko po talaga ang dakulaon na papel kan pamilya sa pagformar nin bukasyon sa laog kan harong. Kasi sinasabi po baga na ang pamilya ang seedbed kan vocation. Opo. Opo. The family is the seedbed of every vocation. Kaya pag minimigbit na po ini, so marahayon po ini na maintindihan po kan lambang pamilya. Kaya kung magigibo lang po talaga sa tuyang mga katungdan, so mga pamilyadong tao, sa laog kasi ng pamilya, so mahilin na po magayunan pong komunidad ang marahay na simbahan sa tuyang pong runa. Kaya ini po personal na pag-appreciate ko po sa Indo na nagtutukar kamo sa araw kaining specific na concern sa satuyang sosyedad. Ang hagad ko man lang po na talagang maging marahil lang po talaga ang papel kan lambang magurang sa ilang mga aki. Sa dili pa man po mahihiling ang karahayan naman po na mahihili na yang po presente sa buhay kan lambang miyembro kang pamilya, lalo-lalo po kan mga holiness. So magpangadji po kita na ako po iniasa ko yung lanay na pangadji na magdakol man po giraray ang magsimbag sa pangapudan sa specifically po sa pagpali sa ngunyan po likit na lang talaga. So dakol kaya ang dakol po da ang concern niya kan mga holiness. So lugot Okay. magdamog magresinda sa pangapudan kan mahal na Diyos sa buhay ni pagpali po. Okay. Again, Father Albert, thank you so much po sa pagtaoning oras digdi sa programang Usapang Pamilya. Mabalos po. Salamat man po. God bless po sa Eduga Boss. Okay, sige. Yan po mga parantabay, ang Vocation Director kang Diocese of Legazpi, si Reverend Father Albert Sistina.